Joto Bru Daily News nai tongnai takhu mkhu mma mpha hano phai ou. India bai India phathar ni joto suh nai tongnai no skangthoh wo khakchangmo hambai mai phai ou. Khe tini yo chung kaukma sa ye khnalaima le chini purbe phuh wo Sareti film hing ye yo chung no naithaoma khe ye chini Nasomti ni mpha ni role wo khe chung no thung ye phnuhnai chini mama keha bai chung malai nai. Bini mmung rao le ang pho no sisouh ya khou. Khe khnang bini mkhu dei wo chung sung ye khnalai nai. Phai di taoh wo chini mama Nasomti mpha bai chung taoh wo kaukma thai thai ni salaimo khnalai na. Khe ang le mama no hing nai ha. Mama bo chini bo Bru Daily News and Entertainment no nini sori nari hamphi ya pho, ang no keha nung somoi riphi mai bo ye, skangthaoh wo nung no khakchangmo hambai ma riphi ou. Akoi nung pho asuh kchalma ni phaiphi jamo ba. Hing khe jati ni baoh ye samung tang tongjamo. Asuh kchalma ni phaiphi ye, rtouhphi ye, phaiphi jamo ba. Brekhe ongphi nai, brekhe souhphi nai, abo kau sung ye bujula ou. Hing khe bujulamo dei no chung pho buju ma riphi ou, je mai bsing. Hing khe asuh kchalma ni brang sninglai ye buju onglaimo. Khe ye ha sahka wo tonglai nangmo ni. Khe bo no splung phi ya naima kautma hing taoh nung khebu saohthaih phi ye. Uttor Tripura ni phaiphi jamo. Ang bo ye nung no le khakchangma sakul mai ya. Chung le kautma bai se salai nai. Amung sanai, apa sanai, achoi sanai, achu sanai, tre gusti gara sanai. Nung le saya man se, sapa bai se tui saphi se, bini phnuhphi nai hing khe ba. Are ong bo ye nini protibha taohsa bangkuh mdei khe ma tongphi ou na. Khe mama bo nang je Sareti film khemo wo. Aboro wo, hing nini experience wo le brekhe ye nung ma tong, phrung ni skang bai thungpai ye brekhe ma tongphi? Akhe chung pho steh phang sni jeta khnamo. Hing khe houhgra zagra chung no sa khnari ha. Abo dei khe je mai bsing thunglaimo, tma onglaimo rao pho snung phaimo bung phi ya khe, jeta ar khe ong dar khe souh di hing ye samo. Abo se saoh snung ye akong phi nai ba. Khe yakgu abo thungphimo ni ang bsaoh pho naiphi nai mi, naithaoma khe nuhphi ha. Hing khe bini pho no naithaoh phi ha. Hing khe sasa slái bini se jobri naithaoh kuh ha. Ong bo ye, o khe boi mi nung khna hing saoh pho ma choungphi ha. Are na. Khe taoh chini mama dei yo bini experience Sareti je brang thungmo ma, abo ma bara khe no khna tongmo khe no sa khnari ha. Khe taoh le chung buskang sunglai ma kha bai khe phi nai abo ma khe, bo Sareti yo khe nung no khe Nasomti mpha hing se chung sni phi ba. Taoh pho ane Nasomti mpha hing no choung tong ou. Khe aboro wo Nasomti mpha hing le chung si no si phi ha. Bo se arpho nini nung no sni ya naima chung si ya khou. Mane chini je nai tongnai rao pho no si ya, nung no nini mmung dei rao. Khe nung no le tma mpha hing ya phi, khe nini le bsa, bsu bsa rao le tong tongphi ha. Khe btui para wo tongphi hingmo dei ma rao chung no sa sa ye khna. Aini mmung khe Rajendra Reang. Panji khe Molsoi. Panji khe Molsoi no. Hing khe bsa mmung khe Hamsouh mpha hing yag ou. Abo ni khe bsu le nouh ya kho, nouh tui tui hna. Nouh tui tui. Hing khe para khebu Chandra Sing Reang para hing yag ou. Hing khe sub division khe Korbouh. Are hna. Khe taoh wo mama nini bosi rao le bsa asuh kaphi ja ha no? Bosi khe 26. Asuh kaha. Hing khe chung chini program le bara thoih khe khe choung nai, tma mi sing khe chini mama khe bini sori nari hamthaih ya, bung khe keha stroke mai ye, kau samai pre, samai pre. Khe ongmo baoh wo chung bang video no chung lau ri ni choung ya. Chini je nai tongnai rao nang mchilai nai hing ye ang nang no palma saing ou, mo hing khe keha sori ya suh hamphi ya pho chung no somoi ri phi baoh ye betha khe chini mama ni sahka wo khakchangmo kaukma ma sa ou. Khe abo dei no chung tre the thei ni sung ye no chini program kathaoh ri ma khe nai, are phi pho taoh wo chung sung ye khnalai ra nai. Khe mama nang ni nouhkhong ha na, family yo le nang le khrouhsuh so kalai phi? Chung masa ktham. Ang, aini bihih, hing khe angsala. Khe mama, nung no bara thoi khe no chung sung choung nai. Abo ma khe nung sareti je nang thung thing yo, aboro wo nung sbo bai so le tha kuh, abo ma pho chung no sa sakhnai, broi phongthou, tla phongthou. Abo khe aini penung pho, kutai pho, achouhmung pho, bahchamung pho, naichom tongphinai khe Golku, Pramod Reang. Hing khe chámo nungmo rao, tma rao naichom phi tongnai khe takhu ni bsa brang, Nasonti. Khe ang no khe Golku pho, Golku ongnaiha pho mama no, mama klái ou. Nasonti pho mama klái ou. Are na. Nai, aro je Sareti film wo khe, keha khe bsayouh ong ha. Bsayouh ong ha. Tre keha khe bsayouh no lani hingnaiha, mchamari, mchamari ong khe. Are no, khakchang sung ha no, chini mama no betha khe ma khakchangmo tong ou, ma hing khe bini sori chaphi ya hing phi pho, asuh khe bung somoi ri phimo le, keha chung no mhinai bkha soso khe ri ye bini somoi ri mi se ong khna hing pho ang ma choung ou. Khe tre sunglai ma kha oi khe phi nai. Khe Sareti je nang abo thungmo ma, aboro wo nang crew member gbangma tongpai ou. Khe abo crew member rao le mhinai nang krungha suh wo, ta sori nari rao hamjanang mi khe, khe nung ham pho no hamthou. Krungha wo suh wo nang ma le nma rao ong khe nung le brekhe choungphi? Khe kaham kau se, joto bai Isor hia ye joto bai malai ye tongmaimo khe kaham kau se. Kaham kau se. Chini talk show chung kathanma kha bai no chung khe na. Abo ma khe chini talk show khe bo yo ang kauthai thainoi kau moilo nang pho no ha, khe tre chini jati yo hampanda pho no ha, inspirational pho no ha, khe nima kauthai sungruhmo, abo no se taoh chung sung ye khnalai nai. Khe mama je nung samaimo ni dei jora wo khe ye, chini Bru manang wo kauthai thainoi kchai mchumo abo sa sa ye khna ra di. Abo khe ang taoh wo chla pho broi pho snung tongnai rao no se sakchai mchu ou. Mma ni kau, mother tongue. Abo no rom kchaih tongnai, sakchaih tongnai khe na ou na. Khe taoh wo chini mama ni dei yo kauthai bara ma khe ye keha moilo nang kau. Chini je snung tongnai rao no sa ha. Abo ma khe ang mchimo dei khe mhinai bini khe sori nari hamya bai je short khe ye ang sanai ha hing ye ang no sa mi sei. Khe bung san soso choungmo ma le, je chini snung tongnai rao broi phongthou, tla phongthou, snungmo le sasa le rungsapai tong ha, bo se arpho chung kadera tongmo tong khna dou hing ye bung khe choung ou. Abo ma khe chini mma ni kau, abo no khe chung uklau nuih nuih ye being ni kau no chung sa sa ye thanng ou. Abo ma no chini mma ni kau no le keha pho, keha tla sakchao pho, mhinai sanaima de ong ha, keba le tre rungnaima de ong ha le, being le sa ye khnari phai ya. Khe nung ang se chung chini mma ni kau le chung tuisa ye la nai hingmo ma, abo no se bung kchai mchumo kau se. Khe tini ni chini program le chung kathanma khaoh no khe nai ha. Khe chini je nai tongnai rao no yaphang ching yo mchu dopthar ye nang naiphi baoh ye nang no khakchangmo kaukma no ma saphi ou. Ong khe jang chini mama pho bosuh bini sori chaya wo pho ang no keha asuh hakchama ni phai tong ba, ang san jora pho nung no somoi ri nai hing ye bung hingphi baoh ye, tre waiha mama no khakchangmo kaukma ma saphi ou. Khe tini ni chini program le kathaoh ri nai ha, bosuh no joto no khakchang ha.